Labuq daukatan mais tu paun tasutaiwantan hai muskun a maza sias Bunun Tuza, kauni maslus'an masmanahtangiatan hai, ain a sias mashahadang, mali'aza tu maza sias sinkuzakuza hai nin makimantuk mas itu mailantangus habas tu islulus'an cin. Tunuhang siai habas, madaukatan mais lus'an mas malahtangiatan hai, nautu ka kaupas ka tastu madaingazan, tastu asang tu sias mumuskun cia. Hai laubak a dau, aizing kai maza miliskin tupa tu, au namastan masial mais kaz musuhai sakatan, pakasainaf sia itu mailantangus habas tu kaz kaupa mas tastu madaingazan, tastu asang cia muskun lus'an mas malahtangia hai. Nastu cin isnganan tu sias isling pasibutbut, kaupa painsanan tastu taiwantan a Bunun Tuza mais nalus'an mas malahtangiatan hai supahdangaz kai a maza bunun a minsuma ta'aza saitan tu isling, hai min'unin mas itu uni mas mumu tu 原民會 mas gugusiutan mais kaupa painsanan hai mapidaing tu islus'an a sian. Ka kaupa painsanan kai a maza sias lus'anan hai, ana masdang mas nin sanasainan sia palihumisan cia. Laubak a dau kata Bunun Tuza hai musuhi singkai miliskin tu maza sias lus'an mas malahtangian hai, au na kaz musuhi sin pakasainun sia itu mailantangus habas tu kaz kaupa mas tastu madaingazan, tastu mai asang a sias lus'anan at, na makasain sia itu mailantangus habas tu islulus'an cia. Ungat maza sias mailalangna, na pasahalan mas tastu madaingazan a sia dau, na pisahayapun tu minikua maza sias tastu lumahan a lahaiban. 以前都是一個以氏族家族來辦射耳祭，然後呢，可能有姻親或是朋友，我們今天辦，他們會過來一起來參與，下次就到那頭山的氏族家族來辦射耳祭。 是不是可以回歸到所謂的家族性的一個傳統，一個慶典？其實這樣子更貼切，因為由阿公阿嬤帶領的爸爸媽媽，又帶領自己的子女、自己的家族來去呈現的時候，它是一個非常直接的一種教育。 Aizing kai a maza bunun a tupa tu maza sihuan mais maupa cia tu na'asa taidangaz mas itu mailantangus habas tu palihumisan tan hai maza sui. Iskusain sia gugusiutan kauni mas lus'an tan, ana mastan hang sia masial mais maza sui hai. Pungnasainaf a sin indangaz sia mapakamantuk mas itu mailantangus habas tu islulus'an tu kaz pakasainun sia tastu madaingazan, tastu lumahan a lus'an. 現在都是用那種金錢來去主導我們說該怎麼做，該怎麼做，這樣就它的意義就不見了，跟價值跟感情都不見了。 我們是不是回歸到，就是把這個經費放到應該需要的？同時呢，我也懇切需要原民會哈，在預算審核上，能夠真正的深入去了解這個部落地方上它到底需要的是什麼東西。 那以前老人家也不用經費，也不用錢，也可以辦啊，而且還辦得比很正式又比較傳統。 Kamasivit a laubak a dau tu maza sias tastu madaingazan kai kaz masvasvasvasvas inat, mais namusukus pakasainun sia habas tu tastu madaingazan a lus'anan hai, ana masdang mas makaming na talpatazau nini ai. 如果說以家族來講，會，比方說胡家，那我們胡家會分散了在鸞山，在其他各村。那如果是這樣的話，但是你的凝聚力一定要很強啊，不像以前都住在一起。 Ana tupa tu maza sias lus'an mas malahtangiatan, mas malanawin hai na makuin a sin lus'an, kamaz laubak a dau mita iniliskin-anan. Hai na sainta na maza tu paun tainsun sisuhi sia imita tu mailantangus habas tu islulus'an a sia dau at, maza sias lus'an mas malahtangiatan hai na mastan tu madaing na maza sias imi sipatunghal. Landun maza tu dadu.